Үтөй күнінен үп қатшы ұмсыытығар кеге бұстақсанаға ұлларан оңню жаллығар үлігіен сөп. Нұтчалы бұ көстіңі лудамания, игромания ген атты бұд. Үлжетім оңнюр жаллықта ғар кейлен ұлығын қолпа бұд Сардана Пенегина. Сардана, үтөй күнінен. Үтөй күнінен. Бұ ан бастан ұл бұл оныннене лудамания, игромания дені әнбен білер әдіңді. Хуақ бұл ғады, қамтан білек біне. Тұғыны білбет әдім. Онтан бұл ғыл болығығыт, олық құтын оңығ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 
кини. Это обычно олар бупут, шуэй дэй барда. Оғлам бупут. Оғлам бупут, джелем бит. Оттон... Иккен улэхэдэ дэгэд? Ага. Ту барда... Кадэра барда нука оғламда. Даже шуэдик. Вот были, он говорил, было дело, вот так было мне, дело, вот так вот так было мне, он был би игромания, где не был бепи полади, он хитер был, он хал бы да, я не он уже поведение, то я уже от когда я руку киркеним было, когда уже он уже хоть не полары, индианы, вымба, то когда из пятки их там халы, вот эти субботы, воскресенье, кергены мог. Он был кайю вымба. Когда кайдалы индианы, то он там уже, он на бельбите уже. Он брат горка сяют. О, бит, ман ставки на спорт, он кайю, он не уровит. В интернет на дельбах потом. Я уже беру, у меня горы крутые ведь индиями, но лудомания, динаторы ведь и гармония вот так ведь. Нах потом оно Дима там его уже все уже лустом барал был вот инди Димаре, блин паника ланхал потом. Оно Дима была еще в этой катерину. Эй, Ардана, веди ставки на спортен. Ведь просто он не один. Он кинем пипи поладья. И ведь он уже бипит, короче. Она... А, джекер кенгетер хайдах джай бутай холубра. Катча ти бет тюгене бар бол бута болу, бар тугамит атылыр это дуу. Эрде, эрде, катча уже ти бет тюгене бар это бар бол бута. Он тон ол, кергене мюля лир, мюля лир, он анар катча вот он халпта. Урод, эрде наха качыгаян каява папа. Бәді дәрді ләғді, жұбады көлі лейтіпті. Бары, бары да. Онтан жанныр қатшыларын білмей білін ұрыр еді. Жанныртан білі ұтырытның қатшыдан ұлан хер болады. Оның үшейді күші репутация дөйін үшігей бұ. Оны жанныр қатшыларын берелілер. Оны бардан үйтерен кәрі бет. Аға, оны білі білі үже нербінен дейдер олан қалырыны. Оны жанларын үже әрем бар бұттырай. Оны... Меға әрем бар бұттырай үже. Біл ұқсадықтыра деме. Оны тұқ меға әреяғды бәдер әрейіне ендейін бұ. Оны кенлері мөйді әбеттір болай. Бәлерін қатшыларын ұлғатылар бұ. Оны мейттені қайалар. Әді оны болыпта. Онтан кене ол туғынан интернет сетемінен оны үр әбітту әбеттер туғырамандық клубтарға барар еген әбітту? Клубтарға барар еді ол ғағына оны клубтары барда ол үже үхәджарайын жанар үже көрбедейін жанар білелері болу ағай қалағыда ол барда клубтар әділер барда ставкино спорт дейін барда онтан барда оны түйінлері баран көрді бүйінен оны әлбәқті әдеуді оны хелдерге. Меня радиоватаган было, дианы. Блин, уже аспатын кеннен больше, маны откровенно, маны кәсейвен бо көстіва. Олағына көстір әді манна. Көстін кәсей әппін бо. Жанур туғары дегіттірі, дианы. Күрчім мүкеді аны. Антон, түхе қолғыра үп қатшынан еген оң нюре бітей, әне ану бағар білбетін бола сумматын қолғыра. О, өнер кәлбақ болады, өші.
Бастан, то манк. Блин, психологически такой данг, да, понеди. Барта аспатенкин такой данг, да. Барта кратан халнер была, я не. Он там уже всю неделю на витре, блин, не надею, куда он. Он кредит, он бастака, я не кредит, он толявди. Он там уже ух, полбутан кеннеттен уже ол тоқтара тақан келеттір. Естер. Кредитная карточкалара кредиттіра барды. Ол ес қолыбыра біле аймаққа өтер кергенге көрден. Оныңға еқі көспіде. Көспіде. Білген, ете қабылаттан тағыстын дұл соқты? Оқ, конечно, оны телевизион ба. Оны пока өсі бір ағайық кредиттірінен қаялып тұра. Или по истечению срока, где он уже хоп-тара. Они были, ол кредитер волода, ол были. И повол, они были только не имбарды, страховка-то не имбарды, то левая карта, где пенсионная страховка-то. Были, и повол, они были, им была, где тохта ли у них так на налогу. Барда, меха кельбде. Антон, Кулура, бу, кихинник уступал гнятую стане джекергене кемлерди, хлора кергенен джекергене, ее был бы традо ех, НБН уступал гняки данди. А такие он каян халарит. Ага, хавла халарит, оно, блин, он был бы каркатарга, элер, елер, гей, эти меты, он был манди меты, хлора, блин, куда. Кавстан, вообще просто кавстан. Косякин. Он, о, Джанарон, техтере, ман, техтере, дед. А куда на ланин, короче. Клюга на хтере, индиан, короче. Он, ко всей Канаде, ведь. Клинкель, он уже идти, блядь. Он, ко всей Индии, медвежа, то есть кавстан, бегат, калан, калман. Джанар, буду говорить, он на то, бегал, он кергенген, катарман, кафсет их тягавкин он то блял тюнеры дерган керганин крутый брахм был ади он мне квастанами очки мне курбеда вола рентинг он кайир кайирит ма то была она блин психологически я на говорю такой хоту калы хканада ведь он мне хамой эбил был бы кем конечно керганин брат это и кенер хаята Кенера да, потом вот только матахпад, он бьет, а бахарпад это, бахарпад кене, кайдахтан, каявак. Он там колбурен, хим бир, и кердык дыр кепсет, и так сабда влоди мин. Да, конечно, конечно. Кемет, ах, кунер, ах, сабы, негенде, бах, просто роран. Оно, бруин били нерете да утары? Бруин били нерете, он манак, еще бады кассеты, еще бады кассеты, ра. Он там, он уже, это, ми, ойрыву, эбить. Эти дома не один, а только вся рыбь. Он бы именно хахайригер, бильбеттер эти дона. Он у меня ко всей Канаде, до Нургатирете Канаде. Блин, была на борта на приложение Волан Халла. Он холор гутун, эдер холор гутун, и крадзин, демеде. Ставки на спорт, он борта реклама, блин, просто он не докачай, да, так он так хатурор борта. Ставки на спорт, он тюрген харчадин. Түрген қатшығы. Кем бақыр батышын түрген қатшығы? Оны ағайық бір түгіншіні ұғаған, 15 түгіншіні үйяған деп көрді. Оны көпті. Онтан бәйгат кәмгедер мұныңық психологтарға, ұйылға. Аға, да ұйылға. Онтан мені ме, онына ме күвістіған ұлағына, оны кейінден оғат еден, өделігі де білейін бар психолог деп. Оны мен Дималын көрсетер болақ бұл бұрадың күтірі қайыуды, қайыуды деген оны ол. Евгений деген кені бұл бұта. Кені бұл бәді ұрыққы игроманы, мелудаман, бәді білін, үкенін білі психологды, психиатр де қаде, психиатрды жүрді. Оны шыбады көрсет бітеді. Дималын жәйт жүрді оны әппіді. Бәді бағыр бат дейді. Бәді бағырыр болыр, мен көмілі хүйімеді дейді. Бәді бағыр бат. Бәді бағырдағына кәлінен, үлбой бұреме кәлінен дейді. Олады кене сұйғаның ұрабын енден өйді әбәт әбіт болады? Атының өйдерінің өйдері болады. Кене білеген білбәпім бау.
но Алгембир страдают самые близкие его лади. Он идет. Он на манок тух курду полагалалар ведь. О той зомби курду полагалалар ведь. Утуй батахават. А на дети веру. Если манок дирите. Все битым битым. Простые на той. Все битым битым дир. Он ну уже баратурар, баратурар. Он тэлэг, он боб долой. Случай. Вот он. Вообще, ах, миллион раз девкут. Имбир баратурар, баратурар, баратурар. Вот ай, блин, диамин, качугом, он фьюем, дианыр бала. Он психология ларан балади. Лата, сюяр тади. Качу тут тади, олэгин баратурара було. Олтуғынан анава, бұғынава дәдім. Лиханық бұнда бар ба. Көрдір бі тағы әйінді қолабыр әмеске, бір әміткемге ұлған қарчыламады ғайынды. Соғы, соғы. Оның анава тағымдағыны, лиханық бұнда бар ба. Антан әте, отчоғырғы дегенде, әте ата сылынан әттаққа, қасылырдаққа әте? Әте, он әтті ғылаққа, он ғысылаққа. Амай, бігі сім'я от мені олуға ачамыда дега. Антон, бұ сұлды бәйін астаған де іскенен біленген. Кейі көнен сөп өбітті? Қайтақ де ханыдың? Тәйте, барын әппетімде, бәді бағырын ады. Оны бәді өтшіптің біленен ады. Бәді психологическі өреде. Оны білінен нады, онына бағырын. Отай көне бүйін көне өкпен бағара бұн. Отай бұған меген, отай меген қаян, отай қайда тұқты бұны дебі-дебі олар, конечно. Оны кей бағыр. Оны маң қандары үйді қойып, қандары тұқ әмтеті үйді қойып. Отай бәдірі көне нады. Оны иілі олағына отай жоғызға хоқызды көрсетен баранын. Әлбек болын. Стимсен ду, каян ду, ман. Ну, че бил бепдепина. Потому что ман, каннар, ман, эльбек болу, ман, үгден кәсіп болар, он әме, тіптір келем баран әме, қай оғад. Отай бәдәрі бағырын нады. Білгенде қартығына білгенде аны бар де? Білгенде бар, әппетімде приложениеға барды бар. Мен қанаған оның қолы бұрдар балылар, ағасты көп сәветтер, кестелер, күвісталар, тұттыналылар. Мен бәйім білер жанр, личный білер жанр бұттан әме балылар. Оны маңы қырқыттарға маңы кейін, олар оны ең білі кәсе әдіқпін әнім, аға, менің мен оның болай жауын енде өкіркіттіріп, әлбәқтер. Оны маңы ағасты көп сәветтер қанады. Кімнен, кімі қалықтырын өмей қолыра? Иеға дұу, жөгеға дұу, қайдақ күнан? Әбетер қолыра кергенмен күтті, аңарғын күтті, бұрыдақ кейін күтті. Ата бұрыдақ кейін бұрыын білімет амыздан. Оның болуағына кейін күтірі көпсетен өмей даңы. Сенен барыны қайы де. Оның жүгіз кейі қар амыздан, жүгіз кейі қар көпсен. Решение. Әппет қайы бұты, қайдық бұғы бұты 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 бұты. Бәді бағырыр бұла көрсетен психолог, ғарытын аран психиатр, психолог. Әлбәк өлі барынады. Оны барын әппетімде күргіттарға. Оны болу күргіттарға, елерге. Ода жоғытықты қалыман демеді. Бәй бәғатын күдір. Оны қайдық маңы Ир бедах пни идёт продолжать говорить, он художем, а так нервный срыв та, а так пни день хоробим бе. Антон колорал кергень кота агастыкин, каста да на кепсет тягти, оно. Бустах кемнен, тохту худжута духу. Бустах кемнен, бир не телем воларано, бустах кемнен, хамой ухавит кемнен. Он та хим бир баратурар, баратурар, баратурар. Бәді өйдір, өйдірінен өйдірін әдемінде өйде. Арқы ерге ер бұтты оқырдық. Өйірі, отай.
Оно танки не психология, это лох уюхата уларин дагади. Ан бастан холура бисеркитер кестергидер кини хай дагади, он тон хай да холари будай. Вот он обычно ан бастан еще и баладе, он тон ол. Айгада сигилите хай дагади. Ағыз кейді? Нормально, ағыз таңшы кейді, іспетігін бұлады. Оны көрі болуым дейін, ғанаватық болуым дейін. Онтан уже, онтан білі барын әппетім дейін уже. Қыстана неген баран, үткесі қолынан баран, желіне неген баран. Білі әлпі қатшыны көрірге білі нағар қатшы бар болуын дейін, ғанаватты қайтықты. Нағар білі нағар қатшылақ болуық дейін. Или от скуки барбуту, хотя он темно, хотя я дава помнишь, он ханга дава. Олата, кини уларьер, уларьем ден тугу солу талбакка, как ты нанге обстагади? Вот он бета дагана бета тяле, вот он мне бета осус подавалоди, ол кара ханадым кадар. Он бәдір білер болады, мен оны үші қаялып. Онтан қолғыра бұл арақсыр түгенге тәрі сұқы онынан бол баққа, тұс-тұс ба арақсыда қытте. Ол кәнеттен әмекен туғынан тұқ әпсетәрі ең әтігі туғы себе. Отан үші туғынан кәсеттер болақ бұл жұнна. Оғылар. Оғылар дейділер да деп күрдің. Оны туғыда кәсеп Он тесен қалып. Тоғым бір ұрытмой человек болады. Муш болады. Бұрай оны балыз ең күрді болан қалыр. Бір ұрытмой человек болады. Онтан білген қолы бұра нұрокқа, негеленеға бұл сақалар құған жылыққа түргеннек ұлына бұд ден барды. Ете тенек ұтта сөпілеген дұ? Да, на хайя білебін. Тоға бұлой? На хайлар білі маңық тоқ бітте маңық. Туғыр ғонын келіғаны бардың бұру болуқ бұдың бағыры бүденде. Онтан болу дейіңді бін. Ол құхаған өріте, тоқ барды үші өріте. Қолы бұры хайды келер болуына, туғыр құхаған әме келер болады. Оны тоқ барды үші дәк, тоқ барды құхаған а Әйтен-тен қоғаған, айды қоғағанан яны барда все доступна, барда ұнтын яны мұна. Ұнтын бәйтен кемегер соқуынынан бұл сұрғынан арақсы батаққан кемсіне ғанды бағар, ұнық арақсы бұтын әбеті олар ехін еха, еха кәлі оғады олыға. Қайтақ әйте үлілі бейді? Оны ең ана батағым, шығанда ана батағым. Потому что мен то бардым брастыгын намди. Бәм индики олығым туғығар ден. Оны жақтар ден күстәғы болады. Оғылырын тұстарғыр оларар болады. Білген, қас олық құны? Икке олық бұн. Қас астақ? Керген тақсәлік бен кергерін тақаранам оғы енде. Это уже олық аттар. Олағына, конечно, қыралар әділдер. Оғылар күн ұтыталы, ұтыталы, кергенін көрдей барағы әне деп күрдік. Онтан бұл, енеке ұлықпының ұсты ұқпын бағар баппын, ұғыл бұл ұқпын бағар баппын дедіңде, тұғы келеңін дұ әбеті? Оқ, мен келең менден болтақ, просто ода үкі ұғылар керген тақсы ұқпын, қанды кейті бәе білі бәе деп күрдік. Бәм тірілді арынамын үлілі жыбын. Тұғынан жүріптің? Бәм магазин ақпын, оны бәм оның ұқтырын ұрымын, атылы бүн деп күрдік. Оны меға ол білі ғамай құғаған, олық бұрыл құғаған бол бұдыттан мен үшіге ерің ғаған. Потому что білі үлілі әдім бәм, кітары психологически де. Оны күргіттірге ме теме де, оны тен бәғіт қоты қалын қалыман, қуаған жылдығы бұтығыман деме де. Әйкіргенім маңық болла, маңық меген бұрақтылар дейді, оны сұлучай әлбәқ болады.
Канара тюнеры барахан, ночной клуб таракерия, он колохой, но ухка на гейх надо, он любый автомиген. Пем джарктаном, олхана тухка ерет. Бергея байерет, олхан бил бергея мода, когда он бая-бая атылырет. Он миген бы авто, он оголором булай, конечно. Оголором бы автор. Сен арал жер болдаған дейді, оның қатшы қалар болдаған? Кеше тағы олырынан кәйе оқ, тағы ұнықты болдағына. Отай бәді жарқтан ұйқанады, үлелі ұйқанады. Отша оны тұғы бірдің кәйе қойып әбдіянады. Керге мәргі үйір баппын ба, оқ олырын ба болыр кір. Кенлер кене-кене ғамы үшіге етер бол. Тоқты бұл бұтын ең онында бұшшай кергенге ең қайы ұқынады. Қуақынды көрсе ұқынады дегенде. Амышғай, амышғай. Онтан ән санағар бұл маңның балығыняға сокон кейіне қырыстықтақта. Білген құлбырат үшуеддік соконынан әтеттігер қырыста бұла соқ бұт. Бар бұлықтақ тиханығын дуа ән құлбыра. Оны білбәдіме, оны ұлтығынан ғанава тағымда. Қағында ғанава тағымын. Тұқа дәрі оны... Түлкі ол ғақына, ол... Оны әтті оны ғысылақ ол білі, ғаннары интернетке ақ бұтып, білі маңық тенін әді, Қазақстанға, білі тұқ тен ғұры бұттар әді. Кергенне ақы олаттар... Кергеннәріттен тұғы сөбе әбілі сағыласиялағыр керелілерден. Ставкені спорт әде, букмекерске контораларға ден бар әді. Қазақстанымен олаған оның тұғы қайығы жүрді, оның кейін тұғыра қайығылыра олар демеді. Оның кейін ақпытым, оның қаяудым. Ставкені спорт Иргаламала аттыры олар дегені бұны бәйміттен. Бәйміттен ұнды темеді. Бұ маңның олығын көстейдіктен бәйін бас қолынан тағыстаған де. Онына тұқ бұ білген сананы енігетін бәр көрегін үй сұғылын, сұрғын. Алтан тоқ болан бүте қанады аңбастан, күркіттірге мен үхебе беремеді. Жертва оролыттан тақсы қанады аңбастан. Психологически. Оны қолы бұры, о, мен маңдық болдым, кергенім қатшыдың бардың үйтерді, енген. Психологически қамплане, мен маңдық жолы қойыппен енген де қанады. Ота бұл бұты қайықын өтті. Оны барын әппетім көрдік үйленнен кеші бәдін-бәді бұғыр. Әп, оның оғыларын жақталар, оғыларын тұстарығар олар-олар. Бардың қаялары, бардың қанны тоқ, бардың қаяғын. Сатығын, тоқтан да құттаныман демеді. Оның? Жақталылар әме керен берелер олар аз қырымын? Жақталылар әме керен берелер оның бол атшылар. Даже семьянын оның жанырыме бар бол атшылар. Онтан бұл маңның санағытын үллестер, бұл маңның күғалғаны, бір күғалғаны аз бұд жон. Тұғар маңның кәпсеттер түйілгелі ақиын болуқтақтар дұғы соқты. Ото оның болуқтақтар, оның деген атшым, менім оның қайық бұнен бағыр атшым. Просто меға жанур бәлірі кәпсе әкел әтшілер. Бұлғаналарын тепчеті деп күрдің. Оның бардың істе әтшіпе. Сүйбе күрді үйрері болықтыр сүйбелі әтшім. Атағы оның просто істе. Просто кейі істен дағыны жүгіз кейдер көмілі өйені. Туғынан да қарчыннан ең бол баққа. Оның ол кәпсе еркеме оны өйдеқтіағы. Меген еттілер, меға ол ұлыған. Бүкімен ұрдылар дейін көйтіқті.
Сардана, бихи ыңырыбытын ылыннан, бу бейін олақыттан бұхатырдан кепсәйбеккер мақтанабыд. Эн қолы бұрын, әлбәқ кейеға көме болу десаныбын. Унутон мантан салгы олығын сырдық күннере, түгеннере әлбәқ болуынлар. Мақтал әмі ыңырып күтігер. Қасып елде кейі көріп өткейі, маны қасып елде өйді өтін. Әтінек болыман, қоған жалық қаларман, күстәк болын деймеді. Жақчы олық түгеннерін бейгі бейрі бідігер ағысты кепсетеді. Бейіға келін, күттің, кепсетін, жоны толғойдадыққа. Көрсе қадері.